Grazie a Bettina ed a Flurina che vus veis envidau mei cheu a che è la linguistica a plaz cheu la sora sterica dalla litteratura. Avon dus onns cu les han dumandau mei da telefonau e savesses raquintar empau da locuziuns, da möds da dir e expressiuns romontschas cun animals, vau dir immediat gie. E lu han las han dumandau, quei tier mei è schon cumparius oz, savesses forse in per animals exotics, savessen quels ni, e lu also il DRG ed exotica, mai assai bo, aber da quei lu pli tard. Mintga cas expressiuns e locuziuns e proverbis da quels cun animals, da quels datti tons e tons. Also i dat codischs entir, per exempel, schon mo per l'Engiadina datti il Lössi, il codisch cun proverbis dall'Engiadina dalla Val Müstair. E perche vus compris bu il gat in sac. Suenter quellas 41 minutas veis vus bu udiu tot ils proverbis e tot las locuziuns romontschas. I vegn ad esser propi in schatg, in miniscul, also schon mo in pign tscheu e leu selubeschel e sco redactura del DRG da dar in cuc en il DRG e sin in per plaids da quellas locuziuns. Sco muossavia, vus vesais ch'jeu prendein nus vai priu nossa veta humana, bestiala, che adolescents e mintgaton sco stiarls, che nus sevilein sco rosts e durmin sco tais, quei savein nus. Aber savevas vus è ch'ils umens da Fex braman da survegnir in'anguilla, also in al, per tgi che sa buca ch'in'anguilla ei, e che la paraula dil retg Reuna ha da far enzatgei cun in'expressiun romontscha e che la zecca savess esser in simbol per l'amur perpetna. Id es da star be stut sco lià da Flurin. Nus lain entschaiver all'entschatta ed all'entschatta era buc il plaid, na, all'entschatta era la muos-cha. Probabel ha el accumpignau nus carstgauns dapi che nus essan sil mund e transpirain e suain en mintga cas dapi che nus scrivin romontsch. Pertgei ella cumpara el plaid scret romontsch naven da ualti all'entschatta. Numnadamain vein nus la muos-cha en ina dallas empremas attestaziuns romontschas, la schinumnada emprova da scriver da emprova da plema da Würzburg. E leu stat scret denter las lingias Dideros ne habe diege muscha. Io savess buc sch'jeu legel quei endretg. Quel datescha dalla secunda mesadad del dieschavel tschentaner e denter las lingias anzi tgi nudau quels plaids. Forsa era in student che veva da capir quei text latin, che veva bregia da capir quei text latin ed ha scret, scriveniau Diderot a bo mostgas da leger quei. Ni ch'el era vi da luvrar ed ha scret Diderot ha da quai e na diesch muostgas, forsa gudogna el propi ina pipa tubac cun quai, cun quella lavur. Quei savein nus buc eruir, quei san quels dil DRG far cu enti el plaid muoscha. Per il mument essens per tier mo. Ed apropos DRG, io sai buc sche vus tots enconuschis il DRG, in pèr plaids. Il Dicziunari Rumantsch Grischun ha da far nuot cul rumantsch grischun. Il DRG è vegnius fundaus 1904, il Rumantsch Grischun per 80 onns pli tard circa. Il DRG è in dils quatter vocabularis naziunals ed jeu vi uss emblidau da prender sin tribuna, aber sche vus veis ella casa savess mirar quels 14 toms tocca nus. Ils quatter vocabularis naziunals declaran tots ils plaids dialectals dalla Svizra. Nus vein igl Idioticon che declara tut ils plaids dialectals dil svizzer tudestg, il Glossaire, il Patois dalla Svizra franzosa, il Vocabolario dei dialetti della Svizzera italiana ed il DRG, ils plaids idiomatics e dialectals del romontsch. Il DRG datti cumpara mintg'onn in carnets che dat lu toms ordlunder. Il DRG ei è online. Momentan eisi stampau toc il Mister. Gie, il Mister fa è plaid dil scazi, fa part dil scazi da plaids romontschs ed è las Miss che ein cumparidas da cuort che Sidonia ha menziunau avon quei ein è romontschas. Il DRG ei online, vai menziunau, aber sch'jeu menziuneschel oz cheu tut quella rauba che jeu raquentel oz proximamein, quei lu questiunaris. Naven dall'entschatta dil vegnavel tschentaner han ils emprems redacturs tarmess questiunaris pigl entir Grischun entuorn. Quei veseva lu per exempel aschia dad ina vart tudestg e lu devan ils correspundents dallas vischnauncas risposta ed aschia quei ser numnau cedels e cedels, dus tochen treis milliuns cedels vainsa momentan. Quei or da il lungatg oral e la litteratura romontscha. Ed eben sche la exotica meunca, sche quei buc la cuolpa dil DRG ni da ses redacturs, mobein da quei dil pievel, de chi tschontschan ni scrivan. Sche in Jöri scriva blastemmas en ses codischs, sche lu x enzacu cumpara forsa era aschina vegn quella citada en in DRG. Ed apropos blastemmas, i dat magari plaids che han buc politicamain corrects. In questo vein nus buc prender risguard, nus vein da documentar tge che vegn discurriu e tschintschau. E quei questi cedels ein per part perdetgas dil temps e schi croda cheu magari in plaid che forsa buc schi corrects, lu veglias perdunar e patertgar vid in motto da Fnà, ja sai buc sche vus vegnis leger, nus nin tier in dils emprems animals, ün pled non es üna sajetöla. Eine Kaulquappe essen nus oz, eisi aber sajetölas, ins vesa, quei era, sch'ins mira in quei quei era buc adina clar. Also in rambot ni in gnoc cun cua, ina guota cun cua, ina padellina, ina paluota, in'urschletta, Kaulquappen, sai jeu buc cons plaids, ed igl è buc adina clar tge che ei cheu statti. Ein kleines Wasserinsekt, das angeblich sehr gesundheitsschädlich sein soll. Also ün pled non es üna sajetöla, lu declaraziun per quist pled non manglast esser offais. Also, bien, tont il material dil DRG ed il DRG, cul DRG savein nus era rispunder ad ina dallas grondas damondas da nossa existenza, danunder vegnin nus, respectiv neu eran ils pops avon la naschientscha. Dil tudestg enconuschin nus la cigogna che porta aschi empau ils pops. Quei storc ei è documentaus el DRG. Mo insomma, insomma daco, daco insomma ina cigogna, daco dess quella purtar ils pops? In Frontscha vegnan jeu dil baguos or dil gibus. Dalla, quei va anavos el temps medieval, en, el tudestg, la cigogna era in dils sulets animals utschals gronds avonda, also buc in utschi da rapina, mobein in bien utschi grond avonda che vess saviu purtar in pop. E surtut ei la cigogna è l'aua ch'ei il liug dalla fritgaivladad. E lu tenor il vocabulari tudestg dils frars Grimm, also ils frars quels dallas praulas han fatg in grond vocabulari dil lungatg tudestg, 33 toms, e leu statti è scret ch'il storc ha in plaid per il penis e quels ha schon purtà affons. I fuss ja buc aschia che nos antenats vessen buc saviu danunder ch'ils affons vevan, gnevan. Els savevan schon, neu che las lieuras van a sulegl, savevan schon che co las caussas ein, mo tradir levan ils lu tuttina buc adina. In Romontschia vegnan ils affons or dalla crappa, sut plontas, ins va a cumprar els tier X in cromer. Aber da ein bia historias, aber turnein tiels animals, quels dalla Val Müstair, nus turnein puspei tier la muostga, els gin cura che tü d'eiras amo pro'ls muos-chins. Schi'ls pops vulan saver schon ün pau curios da quels muos-chins, aber schi dil tot giud via ei quai è buc quei purtret. Aber nus mein vinavon sin via, pertgei nus stein vinavon nella veta, nus stuein migliar, beiber per puder crescher, luvrar e prosperar. Naven dalla naschientscha marein nus che quels pops creschien e maglien e deventien sauns e frestgs sco in peschet ed il pèsch sa tener neu per omisdus stadis. Per exempel sesentas miserabel ni malsauns lu ei sco in pèsch sil schetg. Ni il contrari, leu survescha la locuziun ladina. È stun sco in pèsch. Punct. Quei clar avunda, quei è ina qualitad da viver star sco in pèsch. Ni chi era ina qualitad da viver. Cheu ves'ins sco il temps semida, però il gi ils pèschs ella mar stan plitost sco in pèsch sil schetg. Mo da quei pli tard. Nus carschin vinavon e per restar sauns, sche tü voust viver lönch e san, mangia sco'l giat e beiva sco'l chan. Las interpretaziuns co maglian cheu inaga ein empau differentas, ils gins din ti stos migliar pauc ed ils auters din ti stos migliar pleun sco in tgaun. Aber jeu enconuschel negin tgaun che maglia pleun. Aber per restar sauns, a quei il credo dad oz il di fussi da migliar buna verdura, pauca carn, desister dad alcohol, fimar etc. Mo miu cor, quel batta per salata. Denton i dat aunc auters che sedrezzan tenor in vegl proverbi: Chi mangia erva dvainta bestia. Pi baul era la verdura buc spisa stedia sin meisa, ella carscheva zvar era cheu els orts, quei documentau, aber ins perveseva la salata pli bugen als pors. Atgnamein puncto mangiar e magliar, che se configessi atgnamein cul tema bestial ch'jeu declarass Daco mangia l'Engiadina sco la glieud cun maniera ferton ch'ils auters maglian? Vus steis ussa s'endisar sch'jeu tschontschel traso da migliar. Aber quei è in auter tema, quei fuss lu per in'autra ga. Basta suenter ver migliau avunda, vegn la proxima locuziun. Esser tais sco üna sanguetta. Ni chi tuna lu pli fetg suenter il blutegel, Plein sco ün'ecla. Gliez sereferescha lu magari era sin sch'ins ha buiu, buiu propi avunda. Eisi beiber sco ün'ecla u esser pleins sco ün'ecla. E attenziun cun beiber e migliar il falliu u memia bia. Il stomi savess serebalzar e lura, ui, che va jetzt ins po, ins fa gattegls. Also vus saveis tge che maniau ins sto bütter sü. E gia Stefan Gabriel, il predicant da Ftan, che rüsa in Surselva, critichescha in siu catechissem dil 1611, el critichescha la decadenza della giuventetgna da quei temps, el gi: Fitg beiber sco üna vacca ha ina gronda honur e rietscher sco üna gatta ha ius buc zanur. Tier ils gattegls denton, tier ils ins eis ils gattegls, Fa gattegls denton en Engiadina ed en Surmir leu ei documentau, leu fan ins tschagnuns u cagneuls u tgaunins. Fin chi vegnan beiber, fin chi vegnan els tgaunins e per Mon ei documentau sch'il vinars custess navot, schi dess il cagnouls per tot. E per bien ladin ha quei num oz il gi pudlar. Sto declarar danunder ch'il plaid vegn. Danunder ch'il plaid vegn il pudlar. Dal pudel. Jau vi be fatg mia febra um, da linguistica va jau an, automaticamain detg pudlar, quei vegn da pudel, che datti trais declaraziuns pussaivlas, schi ha schon num fa chagnöls u chaunins, E quei plaid magari va quei en emblidonza che la giuventetgna dad oz il gi sa buc pli tge ch'in cagniel ei. Ed ins pren in tgaun pli modern e gi pudel, lu fan se pudels ed ins pudlescha. Tschella varianta ei la consistenza, jeu desistel oz dad in agid visual, la consistenza dad in pudel dalla lieu, also del, del product che sorta, semeglia a quellas nialas, a quella leuna dad in pudel, sche ina massa pudel tut. E per questo avessi vegn pudlà. Ni hipotesa numero 3 per analogia a Google. Google, googlar. Pudel, pudlar. Jau tem vus pigliasen. Pudlar ei pli vegl che googlar. Nus vein il, il DRG-cedels da 1940 entuorn e leu datti un spudlar e probabel vegni dil talian sbudelare, prender il buttatsch, prender il dadens. Ecco, mo che nus sperain da buc pudlar memia fetg, perche nus stuein crescher e prosperar. E co vegnan ils carstgauns? Co descriver in carstgaun? I dat davart l'apparientscha fisica savains ir atras igl entir alfabet animalic, surtut quei che pertucca persunas magras. In boc, in sc'ina carlogna, pia la casa d'in schnec, savess buca veser qua, aber mager sc'ina capiergna, sc'ina carogna, sco ün corv, mager sco ün piccialain, sco ün pitg, sco ün tgaun, sc'in tgaun da catscha, sco las sitolas. Mo lunsch surò paradescha la caura. Quella vegn duvrada per denominar carstgauns maghers, zais, setgs e per differentas qualitads da caracter. Insomma, la caura della nuorsa, quei è un animal che vegn tratgs a nez da rudien el romontsch, da nas tochen la cua, quasi from nose to tail, sco la etica pretenda oz il gi. Fisicamein, esteticamain ein las forsa also buc pli bi animal, forsa empau dotadas, locuziunalmein explotadas. Per exempel, sch'ils affons pigns han pers igl emprem dent, han ina, ina locca el dent, lu vegni dumandau: Has ti talas tschavras? Sch'in ha la mutschegna, il moc che vegn giu dal nas, tü has las tschavras chi van pels segls u las asoulas chi van pels chomps. Also ti has las cauras che s'audan buleu nua che las vessen dad esser. Has combas satelas, quel ha chommas tschavra ni quel ha ventrigls sco üna tschevra, has in culiez liunga satel, per exempel a matton, lu ha culiez sco üna sco üna chora e lu mager en general, quei miu favorit, surtut sch'ins ei magers en fatscha, lu el mager da pudair bütschar üna chavra tranter las cornas. Fetg bi. Mo eba, ellas cauras han in caracter nausch e lunatic, quai san s'imaginar tgei locuziuns che ha tot, denton ina dallas pli grondas insultaziuns per ils umens. La violaziun dalla virilitad ei quella sch'el vegn titulaus sco ina caura. En Engiadina Bassa, per exempel a Scuol, üna chavra es ün hom sainza caracter. Ed Ardez è documentau tü üna chavra, sc'in ein miserabel luvrer. Ed apropos luvrar, luvrar, quei savein nus, luvrar, luvrar ins è sco bestias, sco la biestga, sc'in bos, sc'in tgaun, sc'in tier. Per far sempel less jeu dar in cuc sin dus tips da lavur, dus cumportaments, il tscharöl ed il chastör. Nus vein dad ina vart Stina Matutina, siu motto ei Bu Morgenstund hat Gold im Mund e bu the early bird catches the fly, na sco buna romontscha gi la chi chi dorma nu clappa peschs. Quella tippa, quella leva baula damaun e vegn perquai numnada in tschiröl dall'ossa. Tiels tschariels eis in pau in problem in romontsch. Also, jeu sai buc per mei in tschariel plitost quei che semeglia sch'in tec in vierm, aber lu dat ja quei, also Made oder Milbe. Also ils romontschs populars eran buc gronds botanichers e biologs, quei ei semplamein ils vocabularis in tschariel e quai. Jeu prefereschel ils viarms. In tschariel dall'ossa, quels che levan baul la damaun, e san e lu Stina Tschariel, quel ei husli, ha bia da far, sco las miurs en pigliola, adina en hursch, adina en stress, e castian tals tips malruasseivels num ch'els hagien tschareuls el tgil. Ed en Engiadina ha quei num al dà sco ün tscharöl è. Also sch'ins fa prescha. Plitost malemperneivels ein ils tscharöls è, per exempel tu es ün tscharöl dall'ossa, ei è in, in che dà silla gnarva. E carstgauns plein marveglias, quei in tscharöl da pucciats. Eine verdammte Wundernase stat scret sco translaziun. Ed è quels che maglian bia e spert quei maletg, che saveis probabel quels, quels viarms che magari el chigiel ni ella carn, aschia. Quei ei ne in carstgaun che maglia, ei in che maglia sc'in tschariel. Da l'auter maun en Surselva ein tschareuls els rackers, ils ranvers, quels che pon dau buc in rap in tschariel. Pia nua ch'i vegn sfugau e sfugignau e en horgia leu eisi tschareuls, san se buc far falliu da numnar enzatgi in tschariel. E fun fact, saveis tgei che ei stentus sco in tschariel en bucca? Caries. Ed il tscharöl, quel deriva dad in caries, in pign caries latin, il cariolus, che munta la marscha. Ed apropos marscha, fa la li marscha meins viti al chastör, ed ussa buc plaz la presentaziun, cheu vainsa la Marioschla smarschuna. Also, eben, ün, ün pled nun es üna sajettöla. Quai es tuot clischés e gigents in canapé sai schon esser che Marioschla smarschuna vegn dumandada e sclappo la chagna. Also la donna, la cogna, la donna, la femna tscheun. Leu datti culla, culla cogna datti e nundumbreivels expressiuns, aber per exempel ir cun cognas ni ir cun tschognas ha muntadas denter auter fa il temps, sta ligen, fa in mlogn ni eba fa il chastör, fa il smarschun. E cheu vein il chastör, il castur, ins vess tertgà fa il chastör vegn da castur, aber aschi sempel eisi buc, perche il castur ei gnus bia pli tard en nies scazi da plaids. Ed il chastör, quel ei schon numnaus avon, io citeschel è pusp, also na cità, el ei schon gnus numnaus el Bifrun. 1560 era il chastör è schon en leu. Aber meins ina ga tiel castur, quel veva buc num castur, quel veva num biber per romontsch. 1951 quigl artechel Biber in scret el DRG stat buca bia quegl entir artechel Deutsches Lehnwort, der Biber ist in Bünden wohl seit dem Mittelalter ausgestorben. Lu dat ils vocabularis emprovan da propagar castor, castur. E castur igl artechel ei buliungs e gi quei semplamein in'expressiun del commerzi cun pials. Schloc exista quel bu el Grischun quasi bu ni ei bu grond el scazi da plaids. El renviescha aber, nus vesin che Giusep Maraina gas in chastör, sigl artechel chastör. Quel ligins oz buc tot, aber nus vesein el ei bia pli liungs e nus vein si cheu Bifrun citescha schon, aber quei ei so la muntada da as, also dalla zepra, Jesus, sche dalla capirgna. E la domanda è danunder vegn lu quei chastur, schi vegn buc da cas del chastör, sch'el vegn buc del castur. E nus vein lu cheu l'explicaziun, quei vegn dal castorium, il bibergeil. Il bibergeil, quei ei in zacs, ina sort glonda sper ils cugliuns dil castur, e quellas vegnevan pulverisadas e furmadas ad ina sort droga. E quei secret tuffava pare sgarscheivel, e quei lu gniu mess en connex cun la capiergna che toffa e pi tard lu ei quei iu vi silla marscha e sil faulpelz. Also se empau ei sil smarschun. Aschia che nus essan puspei cheu tiel smarschun e mintgaton emblidi jeu, perduni beni, il surmiran ed il sutsilvan, quei ein adina sc'in tec vi e neu. Il surmiran, il sutsilvan, quei san il carpesch, carpisch, carpiesch per il smarschun. El sa gnanc. Surmiran datti actual negins smarschuns. Ai. In mintga cass. E sche ditg carpesch, carpiesch, suni ellas ureglias ladinas. Quei tuna enconuschent sco il tscharbesch. Il tscharbesch. Ed il tscharbesch, jeu audel il tscharbesch tuna quei sco in char besch, in teddybär. Aber quei ei il besch. E jeu stoi far ina pausa, pertgei in pover plunder cun vossa bescha e bestia in Engiadina. Cheu datti in besch ed in tscharbesch ed en plirs ein la bescha ed igl empinanzi eisi bestia e tut quei ensemen ein bestias. Sco mes animals, ch'ein per mei tiers normals, aber per vus ein animals, per vus ein animals in hazer, in grobian, in hazer biestg, a mia biestga ein per vus armauls. Also sche ins inaga mirar sin quei, sin quella bestia. Es il plaid per propi ed jeu vi empruar e quei è un pau üna caussa hanada spinusa e per puter füss chi üna bella giatta da pet ner. Oz da sededicar ad ina caussa spinusa. Nus vain la bestia. Punct da partenza era il latin bestiam, per in animal in general, in animal selvadi. Oz ina ga l'entschatta nos antenats alpins, quels eran pli occupai pli fetg cun in animal, numnadamain quel che la nuorsa ni eben il besch che veva lu in buc num besch. Il pur veva pil pli buc mo in, mobein ina pintga muntanera. E perquei han se duvrau la bestia, il plural collectiv latin. Ed or da quel ei lu sesviluppau tec a tec in biescha, ina piescha ed en Surselva devi la piescha. Oz il di dat in nuot beschs en Surselva. E quei hai han documentau en nums locals. Campieschas, per exempel, ni el Vorarlberg eisi num Gampieschen, il chomp, il champ dellas beschas, dils beschs. Ni è per exempel Gams, San Gagl, ei in camp da nuorsas, in prau dallas nuorsas. Schegie che Gams ha egl uoppen in camutsch, ha quei da far nuot cun Gemse, mobein istess ver ina nuorsa egl uoppen. Basta. In Engiadina Bassa in mintga cas ei quei biestg sesviluppau lu ad in besch tec a tec. Il problem ei ussa, ussa vevan quella bestia per las nuorsas, aber co numnar tot ils animals. Ed il plaid latin animal savevan i buc plender, quel era schon reservaus ed ei sesviluppaus dagl armal, al rindvieh. Also prend'ins ina secunda ga la bestia. Ussa vegneva denton buc pli discurriu latin, uss era quei schon sesviluppau empau vinavon ed uss era ina sort biestga. Quei ei iu bein in temps, cul temps secristallisescha quei denton era buc pli per tot queis animals. Also quei cheu vein empau dapli biodiversitad ed ussa sesviluppeschi puspei, selimiteschi puspei sis animals entuorn casa. Culs quals la glieud lavura il pli savens. Biestga ei quei ch'il tudestg ha das Vieh, nuorsas cauras e aschia vinavon. En Surselva va la biestga vinavon ed ei resta atgnamein mo pli per, per, per las vaccas, per ils armauls. Ah, un pau confusiun. Also per resumar cuort, duas nuorsas era biescha, piescha ed in han lu getg il besch ni il char besch. Ed il char besch ei buc in char besch, mobein in chau, ün chat besch, gi in per, quei in chau dad in, in chau da, dad in besch. Suenter vainsa tot, tot ils animals fi era armal ni biestga, biestg, in biestg ni in besch. Ussa quei dau empau confusiun. Biestg e besch sa dà empau confusiun ed en Engiadina han lu semplamein seconcentrescha lu sin gliez per far cuort. Ils Engiadinès han preferiu besch, tschei han strihau. Ussa han puspei in problem. Per ils animals han aunc adina negin plaid en general. Allura ina tiarza ga per la bestia, uss ei funcziunau, uss ei dau la bestia. Ussa, ils Sursilvans han priu tiers. Quel ei vegniu en agid, el sursilvan han, quel fa sco ina bestia, aber quei piuttost sche en in diever abstract, buc pli per, per numnar, nus mein el zoo a marar bestias, quei gi il sursilvan buc pli. Pia, allu i dà ina quarta ga, sche gia che vegli che hagi funcziunau, ils perderts levan aunc in plaid. Sco plaid doc da litterar senza svilup eis aunc ina ga la bestia, aber quella ga per in carstgaun in nausch ni in propi in animal che fa tema. Dil reminent, jau un auter, e ils auters lungatgs ein sespecialisai cun quella bestia. Per exempel il talian datti la biscia, la, la, ina, ina siarp senza buc tursegada, quei ei è ina bestia. Ni il franzos ha per exempel la tscharva, la tscharva feminina, la biche, quei è ina bestia. Ed l'emprema frasa franzosa che nus levan emprender en scola, tu es bête, ei è ti es ina tups sco ina bestia. Quella ga ina moda fetg simplificada per mei e per far uorden cun quels beschs e bestia e tot. Aber nus vein giu numnau avon il carpiesch, il carpesch, Sotsilvan e Surmiran per smarschun e chastör. E gliez ei lu buc char besch, ün in chau, ün chat besch, in chau, mobein quel vegn probabel dal corpu de bestia, in il, il tgierp dad ina bestia che toffa lu ni ch'ei marschs ed aschia ei gliez lu il chastör. So, oz meins vinavon sin mia veta, perche jeu stoi dar sc'in tschariel, sche jeu vi vegnir vinavon. E mia mia gitg eisi buc da spitgar sin l'amur. E e leu vai vinavon cullas bestias da casa. Quella episoda porta è buc bia exotica e lungatg popular, aber animalic, gliez eisi. Simptomatics ei il proverbi donna e bos pren aschi datier sco ti pos. Ni duonna e bov piglia pü da strusch tü posch. Quei, quei bu mo in Surselva schia, quei vala che te vus. Cura ch'ins discurreva dad in cert tip da femna, quei vul dir sco descret en ils questiunaris, era quei vegniu dumandau suenter mannstolles Weib e liederliches Mädchen, dunnas ligentas e malzichtias. Lu vein nus lu vein nus igl entir stavel a disposiziun. Also per far cuort eisi quasi mintga animal en ed entuorn stalla che ha quater combas saveva esser ina dunna leva. Pertgei sch'jeu enumereschel ussa tut quei, lu mein nus inavant scul giamber, Quei vul dir, nus mein anavos, ni in pass anavon e dus anavos, sche nus mein sco il giamber. Ed aunc pir fossi, sche nus stessen eri, pertgei ha num quel chi dorma nu clappa peschs ed aunc mein spusas. E quest onn schon fa, also io parlo ussa cheu d'in concept fetg classic hom tschercha duonna. Ha? E nus bandunain tuttina aunc in tec la stalla e mein ell'aua. Also il giomber, quei è un'expressiun da Fex para ir vinavon sco il giomber. E Fex ha tuttina aunc ina ni l'autra expressiun aquatica, forsa ha quei da far culla vischinonza cul lej da Segl. Jeu sai buc, in mintga cas dat ei aunc l'expressiun surgnir l'anguilla. Sco finamira ei la veta, tgei savess quei esser? Se buca Attilio Bivetti ha udiu quei inaga. Na, quei vul dir anflar ina buna donna. Fetg charmant, la declaraziun è mein charmanta. Es ist ebenso schwierig für einen Heiratskandidaten eine gute Frau zu bekommen, wie aus einem Sack voll Schlangen den einzigen Aal zu erwischen. Mo ellas dunnas san partero, sch'in candidat plai bu, e nu less quel gnanca per giat in stalla. E a Mulegns betg vulecr mianc per giats ella platta, sch'in plai bu. E lu las avosas organisaziuns da certs mascals savevan vegnir commentadas, sco quei che ha documentau a Sent, che vul quest amfibi? Also igl amfibi ei el DRG sco oz che vul quist curios merl, sc'in curios schani. Mo nus savein ord las praulas sco d'in amfibi sai la fin finala ed ha in prinzi. E sch'el ha lu las letschas da tscherner denter dus candidats pli u meins equivalents, sche quei coga per luoder ni coga per capir, gna gess jeu. E sch'i dat negin, sche ne giat ne jallinas dentuorn, ne sche ni giats ni miurs ein dentuorn, ni sch'ins sa buc decider ed ein memia heiclis, lu rest'ins ledis. A Flon en Surselva quei documentau sco quels ein restai ledis sco pèschs. E sai buc exact sin tgei che quei sereferescha. Forsa vegn quel ual dir so pe, pèsch, tgei qualitads che quels han. Per sgnocca, per legher, vevi en num, schevan i magari ad umens e dunnas ch'eran restai ledis, quei ei biestga schetga, also quei stiarls. Per part schizun biestga schetga da Niessegner. Ed apropos Niessegner, jeu vegn puspei tier Bifrun, halt ina dallas empremas attestaziuns ni in dils emprems texts liungs romontschs, savevas che sontga Elisabeth, la megliera amica da Nossadunna Maria, era ina stiarla? In'insultaziun puspei dad in um? Na, atgnamein ei quei tut natural, also nus meinen ch'jeu legel uss buc avon quei vegl puter. Also Zacharias, igl um, ed Elisabeth, els vevan buc affons, ne els, cheu, ne els havevan iffens, perche Elisabeth era, ad ussa ves'ins buc cheu, forse vegn ins aunc da veser cheu, in mintga cas statti, Elisabeth era sterla. Quei, tgei vul quei dir? Nus vein stiarls e sterla e co numn'ins la glieud ni quei ch'ei buc fritgeivel, ei steril. Also il steril, ils stiarls vegnan da quels che ein sterils e quels che ein buc fritgeivels. Bien pia. Vinavon. Proxim scenari, sch'ins anfla la cara ed il car, co numn'ins quels? Clar, i dà ils nums affectivs sco Tschotti e Tschita e Miuretta. Aber co numn'ins quei, quella persuna ch'ei sper tia veta, also igl um, il partenari, la muronza, la spusa, il tuschander, la fluppa? Also in Engiadina leu dat in flot plaid il tier, la tiera. Forsa, io sai buc sche enconuschis, also quei ha in spectrum fetg vast, il tier, la tiera, sa esser in kerli andant, in flot Gian, il partenari, il dirghesi tier la tiera documentau da donna Carina tochen geiles Weib. Quei tuna tot da quei animalic, la domanda ei quei, vegn quei da tier? Probabel, probabel resta uss un bu. Pertgei il tier en Engiadina ha quel buc giu uschina impurtonza sco quel che il plaid tier è vegnius en Surselva, ni en vocabularis tudestgs ni en quels tiroles. Il tiroles che magari è fetg ha influenzau l'Engiadina, stat in liu Partner, ni Freund, ni Liebschaft. Il talian datti denton la tierra, compagnia, relazione amichevoli. Aber seigi para in tierm antic. Chi sa, quels han lu quels dil DRG eruì tiel bustab T. Jeu sun sowieso dil meini che tier vegn da tiger. Perche quei G denter dus vocals è vegnius pli fleivels, aspiraus tiger, tier, allora tier. Foss gia flot da ver in tiger en casa, na, quei puspei, puspei pulaccas. Nus stuein aber sededicar serius alla gronda amur che ha magari empau plaids pretend'ins el romontsch, declaraziuns d'amur funcziunan buc per romontsch. Id es schon pusseivladad. Also ils questionaris eisi buc dumandau suenter Liebeserklärungen. Quei tier mes questionaris maunca, aber Cara Marietta, jeu taccal vi tei sco ina sanguetta. Foss gie bi, ei buc romantic, aber amur excessiva savessi schon esser sch'ins penda tacca fetg vida d'enzatgi. Escha taccar sco ina sanguetta ei atgnamein maliau sco empau stentus e lästig. Aber nus vein visiu, Sidonia ha citau avon, plaids han midà la muntada, e plaids ein creatiras che vivan a forsa in gi ei la expressiun tuttavia ina declaraziun l'amur è sco tachar sco ina zecca. E a propos sanguetta, sch'ins mira ils vocabularis, il vocabulari puter da da Pallioppi de 1898 stat sco exempel sanguettas attrattivas, anziehende Blutegel. Eu sai zwar buca che ein anziehender, anziehendes Blut, anziehender Blutegel ei, aber hey, in mincha cas tachar sco ina zecca e sch'enzatgi forsa buots sco simbol per vera amur vessen sie far ina ni ina vera ni oz il gi in tattoo dad ina zecca per simbolisar quai. Garantiu ch'i dess expressiuns amuraivlas è per romontsch, aber chi che crai ch'i detti ch'ins sappi buc decantar l'amur per romontsch, quel duei mirar ina ga el Veder Testament. Igl è buc in'ovra originala romontscha, jeu sai, mo era translaziuns romontschas san esser bialas e sche Leo ha mussau ier che i sai ir empau las caultschas cun translaziuns. Igl ei la canzun dallas canzuns, la canzun da Salomon. Nus vein en cheu è animals da casa, in stavel, e nus vein cheu una canzun nua ch'in spus ed ina spusa entran en in dialog e ella gi per exempel miu carezau ei sco ina gazella ni in vadi tschierv. Lu legi ina ga tgei ch'il spus conta. Vegn che fetsch in tip grond. Tes egls ein sco columbas davos il vel da nialas, e tes cavels ina muntanera cauras che retuornan dil cuolm, tes dents ina muntanera nuorsas tundidas che vegnan siadò dil bogn. E lu vegni empau frets e flurs e lu tes seins ein sco dus anseuls giumalins d'ina gazella che pasculeschan denter las hiazintas. E suenter vegnan friads da canella e safreuna. Also vus vesis, ins va fa cumpliments e cun bestias e beschs. E las nuorsas entupainsa lu aunc ina ga, oz stuensa denton gnir vegls. E contonscher ina biala vegliadetgna, quei sa esser bi, aber memia vegls, quei para buc dad esser beinvesiu, nungetg vegls e bunamain impertinent e quels han lu numnau avair üna trida bestias süllas arains, sch'ins ei propi vegls. Aber schon gitg avon s'annunzian ils cavels grischs, las flurs santeri ni il pail d'asen. Quels da Sent, quels gin, i vain ora l'asen, aber a Sent ei asen gie sowieso dentuorn. E in princip ch'ils asens seigien lu giuvens ni vegls, emporta nuot. In asen giuven po dar in asen vigl, ma asen restel, gi in proverbi surmiran. Ed en romontschia tuni dapertut, i vain ora l'asen, per ils cavels grischs, i vain ora l'asen, far il pail d'asen e esser grischs sco igl asen dil Flurin. Basta ch'igl asen vegni tier tut ils romontschs, quai è meins in'unitad. E sch'il tgau ei lu grischs ni alvs dil tot, lu essen nus schimmels. Ed apropos cavals, cu certs malessers s'annunzian, lu essen nus sco il cavagl dallas sco il cavagl dallas set mendas. Also in hey, in carstgaun schon empau fleivelet cun daplirs malessers. E cu ils malessers e cu quellas mendas vegnan mendras e mendras, lu ein ins daliat u pel min. En Surselva ein ins oz ils tgauns, buc mo sch'ins ei malsauns ni extrem staunchels, mobein sch'ins ei quasi moribund. Bi fussi en questa fasa secapescha che la veta seigi buc stada pil gat, pertgei murir stuein nus, nun che nus fetschien il bots, il botsch e refusien da stender al büz ni da scurcher al büz, sco ei ha num, trer giu il fol al tschot. Co vai vinavon suenter la mort? Jeu crei sillas egliadas, uf, el parvis ed egl uffiern stuein nus desister. Mo ton, egl uffiern eis ina canera horribla, in plirem e burlem, sco sche bovs vegnessen ustrids, barsai e tgauns ravgentai lessen sedeliberar vid las cadeinas, ed enta parvis ei perfin il liun in vegetarian. Sco detg, las organisaturas vein supplicau da marar sin animals exotics. Però oz essen stai nos contuorns, mo tgi sa, forsa cul svilup da nies mund, forsa en cumparegliaziuns cun gazellas gnanca schi sbagliadas in gi, sco sco quei che la canzun dallas canzuns, ti eis schi bials sco ina gazella. Forsa eis ella, la gazella, in gi dil tut currenta e cuora per nossas regiuns entuorn. La damonda ei mo, discurrin nus lu en romontsch per far patratgs sur da locuziuns e sedumandar, sch'i fuss buc pli d'engrau da dir che muotg ni cavriel enstagl gazella. Aber uss buc il morasch dalla morala, tgemein savessen nus gie, tge che fuss da far cu ils pèschs e la mar ein sco pèschs sil schetg. E tuttina figein magari alla gatta morta e figein sco sch'i fuss buc nossas miurs. Ed il mund ei il romontsch schai ni tut en tgeuns. E dasperas custassi buc in cavagl da tschappar il bov per la corna, pertgei perfin il tschan sbraia schi's zappa sün la cua. El grescha sco ina caura en ina prei crap. E cu ina situaziun vegn pia pli acuta, gin perfin quels da Schons il pel va ora al giat. Probabel gevan quei quels da Schons, pertgei also il Silvan nus savein quei stat cun quei gat. El va tot, e va tot, e va nuorsa, e va tschot. Fussen nus tentai da dir a moda resignonta, zacu va tot alla malura. Mo eba igl es schà culla morala persuenter ina damonda dalla tradiziun orala. Tgi inventa atgnamein oz aunc nos proverbis per damaun? Senza snegar la verdad da locuziuns veglias, transparentas ein las buc adina. A quest'onn las è buc, sche la muntada en il messadi fuss capeivels, sche perche mintgaton datti chi vegn duvrau falliu ni chi vegn mess ensemen e cumbinau proverbis e locuziuns, quei magari per far termagls, per part ecca ins sa buc. E la damonda ei è, hey, co, co also ringiuvinar, co innovar ni duvrar novas locuziuns. Grad gievgia vargada era la Posta Ladina ina lectura che ha fatg quei patratg che s'occupada da quella idea proponend in niev proverbi. Ella ha gest proponiu guder ina buna spisa sco sch'ins vess in culiez d'ina giraffa, per che quei hagi pli gitg da dir atras. En reits socialas ed ella litteratura datti diversas plazzas da giugs, nua ch'i fan, inventan novas locuziuns e novs proverbis, e quei strusch ord in sentiment da stuer ver in'obligaziun enviers il lungatg e da salvar x in lungatg, tudestg ni englais ni tgei, semplamein ord spir plascher sin ina plazza da giugs. Ed er jeu vai empruau. E mintga gaglina sechatta in dinosaur. Vus saveis lu studiar sez, tge che savess esser davostier. Davon il computer vai jeu tertgau pli bugen ina miur veglia ch'in niev bau. In e per calar il calimar ei buc mo ella mar. Forsa dat igl aunc cun dapli creatività per proverbis ed schloc per soluziuns in quei mund, aber per tener endament e forsa in tip sco tip bestial per buc perder la curascha in vos proxims projects. Cun art ed inschign san ins perfin chistrar in muschin. E davon che jeu mondi ussa alla franzosa sainza dir ni chan ni bestia, Engraziel jeu per l'attenziun, giavischel bien appetit, che vus possies guder quei cun in culiez d'ina giraffa ed apropos migliar, intant che tü mangiast nu vain svegl. Grazie.